El sol se estaba recostando sobre el horizonte. Era ese momento del día en los llanos en que todo parece detenerse, como si el mundo ¿Escuchas entero eso? aguantara la respiración. El calor, ese calor denso y pesado que había apretado la tierra durante horas, comenzaba a levantarse. Se iba despacio como una manta que alguien retira con pereza. El cielo, que había sido de un azul casi blanco por la fuerza del sol, se teñía de un naranja suave, de un rosado pálido, y allá, muy lejos, de un violeta que anunciaba la llegada de la noche. El aire ya no quemaba al respirar. Ahora era tibio y traía olores. Olía a polvo seco, a pasto calentado por el sol y a algo más. Un olor dulce y vago que venía de los árboles de guayaba a lo lejos. Los animales del día buscaban refugio. Las vacas se echaban en la sabana, rumiando con los ojos cerrados. Los pájaros, en una última algarabía, buscaban sus ramas en las matas de monte y de pronto se callaban. Y entonces, en ese instante de silencio entre el día y la noche, empezaba el otro mundo. Primero eran los grillos. Un canto tímido al principio, luego otro, y en pocos minutos miles de ellos cantaban juntos, un sonido constante que llenaba el vacío. Luego, las ranas en los esteros, cerca del agua quieta, respondían con su voz profunda. La luna, todavía pálida, empezaba a dibujarse en el cielo, y las primeras estrellas aparecían como pequeños alfileres de luz. El llano se volvía plateado y azul. La brisa, ahora fresca, movía las hojas de las palmas de moriche, y sonaban como si alguien estuviera susurrando muy lejos. Era un susurro suave que invitaba a la calma. En los pequeños ranchos, esparcidos a kilómetros de distancia unos de otros, la gente terminaba sus labores. Guardaban las herramientas, entraban el ganado más pequeño al corral y encendían el quinqué. Una luz amarilla y débil parpadeaba detrás de las ventanas de madera. Era la hora de estar adentro. No por miedo, no todavía. Era por costumbre. La noche en el llano es inmensa y el techo de estrellas parece tan cercano y a la vez tan infinito que uno se siente pequeño. Dentro de las casas de Bajareque, el suelo de tierra apisonada se sentía fresco bajo los pies descalzos. Las abuelas se sentaban en sus mecedoras y el crujido de la madera, adelante y atrás, era el único ritmo dentro de la casa, acompañando a los grillos de afuera. Los niños, ya cansados de correr todo el día, se acurrucaban en sus hamacas o en sus catres, y el sueño llegaba rápido, traído por el frescor y el cansancio. Todo estaba en calma, una calma profunda que solo se rompía por el ladrido de un perro a lo lejos o el relincho de un caballo en el potrero. Y a veces mucho después, cuando ya todos dormían o estaban a punto de hacerlo, se escuchaba. No era el viento sonaba en las hojas, era un sonido amplio que envolvía la casa. Esto era diferente. Era un sonido claro, fino y solitario. Un silbido. Empezaba como una nota sola, larga y triste. Subía. Y luego se detenía. Un silencio. Y después bajaba. Siempre era igual. Una melodía simple pero tan clara que parecía cortar el aire de la noche. No era un pájaro. Ningún pájaro cantaba así, y menos a estas horas. No era una persona. ¿Quién estaría silbando en medio de la sabana tan lejos de todo? La primera vez que se oía parecía un engaño del oído. El abuelo en su mecedora dejaba de moverse. Escuchaba. El perro que dormía bajo la hamaca levantaba las orejas, pero no ladraba. Solo gruñía suavemente, muy bajo, en su garganta. La melodía volvía a sonar. Sonaba lejos, muy lejos, como si viniera del otro lado del río o de la serranía que se dibujaba oscura contra el cielo. Y eso, decían los viejos, era lo que había que cuidar. El silbido del llano tiene un truco, un engaño para los oídos. Cuando el silbido se escucha lejano, tan lejos que casi parece un sueño, es porque está cerca, muy cerca, quizás junto a la tapia del corral o parado bajo el árbol de mango que da sombra a la casa. Pero si el silbido se escuchaba fuerte, claro, como si estuviera justo en la ventana, silbando en tu oído, entonces estaba lejos, allá, perdiéndose en el horizonte. Era una regla extraña, pero el llano está lleno de ellas. El aire de noche juega con los sonidos, los trae y los lleva, los estira y los encoge.
y cuando sonaba lejos, que quería decir cerca, nadie se asomaba. No por miedo, era respeto, respeto a lo que no se entiende, respeto al que camina de noche, al que no tiene casa ni descanso. La abuela solo decía en voz baja, ya anda por ahí, que Dios lo ampare. Y seguía meciéndose un poco más despacio. Nadie lo había visto bien, o los que lo vieron no hablaban mucho de eso. Decían que era una sombra muy alta, más alta que un hombre normal, tan alta como el techo del rancho, o más, que usaba un sombrero de paja, de ala ancha, que no dejaba verle la cara, solo una oscuridad más profunda donde debería estar el rostro. Caminaba despacio pero con pasos muy largos. Un paso y cruzaba el potrero. Otro paso y ya estaba junto al río. No parecía tener prisa porque tenía toda la eternidad para caminar. Y cargaba algo. En la espalda, terciado al hombro, llevaba un saco grande de lona que parecía pesado. Y cuando caminaba, el saco sonaba. No era un sonido sordo como de algo blando. Era un sonido seco, hueco, como si llevara un montón de huesos secos. Huesos viejos, lavados por la lluvia y blanqueados por el sol. Sonaban unos contra otros. Tac, tac, tac. Un sonido que se mezclaba con el canto de los grillos y el susurro del viento. El caminante, le decían algunos. El del saco, le decían otros. Pero su verdadero nombre era el sonido que hacía. Era el silbón. La historia que contaban los abuelos, muy bajito para que los niños no se asustaran pero aprendieran, era una historia triste. Decían que esa sombra alta había sido un hombre, hace mucho, mucho tiempo. Un muchacho joven quizás. Pero algo había pasado. Algo terrible en su propia casa. Algo que ver con su padre y con una comida que no llegó. Una rabia tan grande que rompió algo para siempre. Y por eso su abuelo, o quizás el llano mismo, lo había castigado. El castigo era caminar. Caminar para siempre, sin detenerse. Con el saco a cuestas, llevando el peso de lo que había hecho. Y con el silbido, esa melodía que era su única voz, su lamento. Caminar por las sabanas, por los caminos reales, por los pasos de los ríos, por las noches de luna llena y por las noches sin luna. No buscaba nada. O quizás sí. Decían que a veces se acercaba a las casas. No a todas. Le gustaban las casas donde había fiesta, donde la gente bebía aguardiente y reía muy fuerte, olvidándose de la calma de la noche. O donde había hombres que trataban mal a sus mujeres, o que apostaban hasta la camisa en el juego de dados. A esos a veces los visitaba. Se paraba afuera y silbaba. Lo silbaba lejos, para que el hombre borracho y valiente saliera a ver quién era. «Salga si es hombre», gritaba el borracho, y el silbido volvía a sonar, más lejos todavía, llamándolo. Y el hombre salía, con su machete en la mano, internándose en la oscuridad, siguiendo el sonido. Y ya no volvía. Otras veces no. Otras veces solo pasaba de largo. Era una presencia, una tristeza que cruzaba el llano. En el rancho, la luz del quinqué seguía encendida. La familia estaba junta. El silbido se había escuchado lejos, allá por el palmar. Eso significaba que estaba cerca. Quizás en el patio. El perro, bajo la hamaca, ya no gruñía. Estaba quieto, temblando un poco, con las orejas pegadas al cráneo. El abuelo había dejado la mecedora quieta. Todos escuchaban. Afuera, la noche era total. La luna bañaba el patio con una luz blanca y fantasmal. Las sombras de los árboles eran largas y oscuras. Se oyó el sonido del saco. Tac, tac, tac. Seco, cerca de la cocina que estaba fuera del rancho en un cobertizo. Se oyó cómo se movía una olla de barro. La abuela se santiguó en silencio. Nadie se movió. Nadie habló. Solo el sonido de la respiración contenida. Y entonces el silbido sonó de nuevo. Pero esta vez sonó fuerte. Muy fuerte. Como si el hombre alto estuviera parado en la colina lejana, gritando su melodía al viento. Dijo en un murmullo. Y la mecedora volvió a sonar. Adelante y atrás. Adelante y atrás. El perro soltó un pequeño quejido y apoyó la cabeza en el suelo. El peligro, si es que era peligro, había pasado. Solo era el caminante, siguiendo su ruta. El sueño volvía a pesar en los párpados. La noche seguía su curso.
El silbido se fue perdiendo, ahora sí, de verdad, en la distancia. Se iba hacia el sur, hacia donde el llano se vuelve más profundo y salvaje. Se cuenta que él camina siguiendo las estaciones. En la época de sequía, cuando el polvo se levanta en remolinos y el sol agrieta la tierra, él camina por los lechos secos de los ríos. Su silbido es más triste entonces, más seco, como el pasto. El sonido de sus huesos en el saco es más fuerte, porque no hay humedad que lo apague. Camina, y su sombra es lo único que da un poco de alivio en la tierra quemada. Pero en la época de lluvias, cuando el llano se inunda y todo es agua, un mar de agua dulce bajo el cielo gris, él también camina. No se detiene. Camina sobre las aguas, o entre ellas. Su silbido se mezcla con el sonido de la lluvia constante, y a veces en medio de un trueno la gente cree escuchar la melodía. Y el saco suena diferente. Los huesos golpean el agua, un chapoteo sordo que acompaña su paso. A veces se sienta, rara vez, pero lo hace. Los que van de cacería de noche, o los que tienen que viajar de un hato a otro, dicen haberlo visto. Se sienta en un tronco caído, o en una piedra grande a la orilla del río. Se quita el sombrero, pero nadie le ha visto la cara. Sigue siendo una sombra. Baja el saco de sus hombros y lo pone en el suelo, y se queda quieto. Mira la luna, o mira el agua correr. No silba, solo está quieto, como descansando. Pero no es un descanso real. Es solo una pausa en un viaje que no tiene fin. Y el perro que dicen a veces lo sigue, un perro negro y flaco como un fantasma, se echa a sus pies pero sin mirarlo. Y en esa pausa el llano entero parece guardar silencio. Los grillos se callan, las ranas dejan de cantar. Solo se oye el viento, como si toda la noche estuviera esperando a que él decida levantarse. Luego, con un movimiento lento, se pone de pie. Es tan alto que parece que va a tocar las nubes. Se acomoda el sombrero. Levanta el saco, que suena con su ruido seco de huesos viejos. Tac, tac. Y sin mirar atrás, retoma el camino. Y cuando ya está lejos, vuelve a empezar la melodía. Solitaria. Triste. La noche vuelve a la normalidad. Los grillos regresan. El llano respira. Había una vez un hombre, contaban, que no creía en estas cosas. Un hombre que venía de la ciudad, que había leído libros y decía que todo eso eran cuentos de viejos para asustar a los niños. Se reía cuando le hablaban del silbón. Son supersticiones, decía. Es el viento en las cañas o algún pájaro nocturno. Una noche estaba bebiendo aguardiente con los llaneros en el patio de un hato. Había luna llena. Estaban contando historias. Y claro, salió el tema. Yo no creo en eso, dijo el hombre de la ciudad riendo. Y si existe, que venga. Lo estoy esperando. Los llaneros se quedaron callados. Uno de ellos, un viejo curtido por el sol, negó con la cabeza. No juegue con eso, doctor. Hay cosas que es mejor dejar quietas. ¿Qué va?, dijo el hombre. Pura imaginación. Siguieron bebiendo. Y más tarde, cuando la botella estaba casi vacía, se escuchó. Lejos, muy lejos. Pero disimuló. Un pájaro, dijo, pero su voz temblaba un poco. Está lejos, dijo el viejo llanero mirando la oscuridad. O sea que está cerca. El silbido volvió a sonar, igual de lejos. Está jugando, dijo otro llanero levantándose. Mejor entramos. Todos se levantaron y empezaron a recoger las sillas. El hombre de la ciudad se quedó sentado. Ustedes tienen miedo. Yo no, yo me quedo aquí. Como quiera, doctor, dijo el viejo. Pero si oye que lo llaman, no voltee. Se metieron a la casa, cerraron la puerta. El hombre se quedó solo en el patio con su vaso y la botella. La luna lo bañaba todo. Estaba muy quieto. Pájaros, se dijo a sí mismo. Solo pájaros. Pasó media hora. No se oyó nada. Solo los grillos. El hombre empezó a sentirse un poco tonto. ¿Ves?, se dijo. No era nada. Se sirvió el último trago. Y entonces el silbido sonó. Pero no sonó lejos. Sonó fuerte, muy fuerte, como si estuviera en el otro lado del río, a 1 kilómetro. El hombre respiró aliviado. Ajá, dijo en voz alta. Ahora sí está lejos. Se fue. Se levantó
estirando los brazos, y caminó hacia la puerta de la casa. «Buenas noches, fantasmas», dijo riendo. Tocó la puerta. «Abran», gritó. Nadie respondió. «Oigan, déjenme entrar», volvió a gritar. Silencio. Golpeó la puerta con más fuerza. Desde adentro la voz del viejo llanero dijo: «No podemos abrir, doctor». «¿Por qué no?», gritó el hombre, empezando a enojarse. «Porque está ahí con usted». El hombre sintió un frío que no era el de la noche. «¿Qué?», susurró. «Cuando suena fuertes», dijo el viejo. «Es que ya se va». «Pero usted dijo que sonó fuerte, ¿verdad? Y que estaba lejos». «Sí», dijo el hombre. «Pero, ¿cómo sabe usted qué tan lejos es lejos en el llano? El sonido aquí engaña mucho». El hombre se quedó quieto. Miró hacia la oscuridad del patio. Ya no le parecía tan tranquilo. Las sombras de los árboles parecían manos. «No sean tontos, ábranme». No hubo respuesta. Y entonces detrás de él, muy cerca, oyó el sonido del saco. Tac, tac, tac. Un sonido seco, como huesos. Y sintió un olor. Un olor a tierra vieja, a polvo de tumba, a algo que había estado guardado por siglos. No quiso voltear. Se quedó paralizado con la mano en la puerta. Sintió una presencia a su espalda. Algo muy alto que le tapaba la luz de la luna. Una sombra que lo cubrió por completo. Y luego, justo en su nuca, sintió un aliento frío y escuchó el silbido. No era una melodía, era un sonido agudo, terrible, que le taladró los oídos. Do, re, mi, fa, sol, la, si, pero esta vez sonaba cerca, tan cerca que dolía. A la mañana siguiente lo encontraron. Estaba tirado junto a la puerta. No tenía marcas, no tenía heridas, pero estaba muerto. Los ojos abiertos mirando la nada y el rostro congelado en un gesto de sorpresa y terror. Y dicen que todo el patio olía a aguardiente derramado y a tierra removida. Los llaneros no dijeron nada, solo hicieron una cruz con 2 palitos y la clavaron donde lo encontraron. El silbón no siempre mata, a veces solo asusta, a veces solo avisa. Es como el llano, es duro, es inmenso y no le gustan los orgullosos, pero la mayor parte del tiempo él solo camina. Es una figura solitaria en el paisaje, una leyenda que se mueve. Los niños crecen escuchando su silbido en las noches de viento. Aprenden a no tenerle miedo, solo respeto. Aprenden que cuando el sol se va, empieza otro mundo. Un mundo de sombras y sonidos antiguos. El silbido es parte de la noche, como las estrellas. A veces, cuando un perro ladra toda la noche sin motivo, la abuela dice: «Es que lo está viendo, está pasando cerca». Y se arropan un poco más y tratan de dormir. El sueño es un refugio. En el rancho ya todo está oscuro. La mecedora está quieta. El abuelo duerme. La abuela duerme. Los niños duermen. Afuera, la luna ha subido un poco más. El viento sopla suave. Y a lo lejos, muy lejos, tan lejos que parece el borde del mundo, se oye una vez más. Luego, el silencio. La calma profunda del llano. La noche sigue, tranquila, misteriosa y en paz. La noche avanzaba profunda y serena. El llano entero estaba sumergido en ese sueño plateado que solo la luna llena sabe dar. En el rancho el sueño era pesado. El miedo, si alguna vez lo hubo, se había disuelto en el cansancio del día y en la paz de la noche. El silbido se había ido. Era solo un eco en la memoria, una historia más contada por el viento. Y es en ese momento, en el borde del sueño, cuando las sábanas se sienten frescas y el cuerpo pesa, que las historias más viejas regresan. No regresan para asustar, sino para explicar. Vienen en susurros, traídas por la voz de los abuelos, que a su vez las oyeron de otros abuelos, en un tiempo tan antiguo que ya parece neblina. Y la historia que regresaba esa noche mientras todos dormían era la de ese muchacho, el que fue antes del silbido, el que fue antes del saco. Cuentan que hace mucho, mucho tiempo, cuando los caminos eran solo huellas de venado y las casas estaban a días de distancia unas de otras, vivía un muchacho con sus padres. Era un muchacho malcriado, decían, mimado por su madre, consentido en sus caprichos. Lo que pedía se lo daban, y si no se lo daban lo tomaba con rabia, golpeando las puertas de madera o tirando las totumas al suelo. Su padre era un hombre callado, de esos hombres que se curten trabajando de sol a sol, arriando ganado o cazando en el monte para traer comida a la casa. La madre era una mujer buena, pero débil de corazón,
que no sabía decirle que no a su único hijo. El muchacho creció sin conocer el límite. Creció pensando que el llano le pertenecía, que el sol salía para él y que la lluvia caía para refrescarlo solo a él. Era alto y flaco, desgarbado, y siempre tenía hambre. Un hambre que no era solo de comida, era un hambre de todo. Una insatisfacción que le hacía fruncir el ceño y mirar mal a la gente. Un día, el calor era más fuerte que nunca. Era mediodía, y el sol caía como plomo derretido sobre la sabana. No corría ni una gota de brisa. Las chicharras cantaban tan fuerte que el sonido parecía taladrar el aire. El polvo se metía por las rendijas del rancho. El muchacho estaba en su hamaca, meciéndose con violencia. «Tengo hambre», dijo en voz alta. Su madre, que estaba en la cocina avivando el fogón, le respondió con voz cansada. «Ya casi está el sancocho, mi hijo. Tenga paciencia». «No quiero sancocho», gritó él. «Estoy harto del sancocho. Quiero asadura. Quiero comer asadura de venado». La asadura, las entrañas del venado, era algo que se comía fresco, el mismo día de la caza. Era un manjar, pero no era algo que se tuviera todos los días. «Pero, mijo», dijo la madre, «usted sabe que no hay. Su padre salió a cazar esta mañana. Hay que esperar a que vuelva, a ver qué trae la suerte». «Pues que se apure», dijo el muchacho, y escupió en el suelo de tierra. «Y más le vale que traiga un venado porque quiero asadura». Pasaron las horas. El sol empezó a bajar, pero el calor no cedía. El rancho era un horno. El muchacho no paraba de quejarse. Que el calor, que el hambre, que la sed. Su madre le llevaba agua fresca en una tapara, pero él la tiraba al suelo. Al fin, cuando ya el cielo empezaba a pintarse de naranja, se vio una figura a lo lejos. Era el padre. Venía caminando despacio, arrastrando los pies. Traía la escopeta al hombro y el morral vacío. La cacería no había sido buena. El calor había espantado a los animales. El muchacho lo vio desde la hamaca y saltó al suelo. «Al fin», gritó. «¿Trajo el venado? Quiero la asadura». El padre entró al patio cubierto de sudor y polvo. Estaba cansado. Había caminado leguas enteras bajo ese sol terrible. Se quitó el sombrero y se secó la frente con el brazo. «No hubo suerte, muchacho», dijo con voz ronca. «No vi ni un rastro. El monte está mudo». El muchacho lo miró. Sus ojos se oscurecieron. «¿Cómo que no trajo nada?», dijo apretando los puños. «Le dije que quería asadura». «Pues tendrás que querer otra cosa», dijo el padre, dejando caer la escopeta junto a la pared. «Hoy comeremos lo que hay. Mañana será otro día». Se acercó a la tinaja del agua para beber. Estaba de espaldas al muchacho. Y ahí fue que pasó. La rabia, el calor, el capricho, todo se juntó en el pecho del muchacho. Fue como un rayo, un relámpago de locura. Dicen que no lo pensó. Vio la escopeta de su padre en el suelo, la misma que no había traído el venado, y en un segundo la levantó. El sonido del disparo fue seco y terrible. Retumbó en el patio y se perdió en la sabana. Los pájaros que quedaban en los árboles volaron espantados. El perro de la casa salió huyendo con el rabo entre las patas. El padre cayó al suelo junto a la tinaja sin hacer ruido. La madre, que oyó el disparo desde la cocina, salió corriendo. Vio a su hijo con la escopeta humeante en la mano y vio a su esposo en el suelo. El grito que dio la mujer, dicen, partió el cielo. Fue un grito que no parecía humano. El muchacho se quedó quieto. Miraba el cuerpo de su padre como si no entendiera lo que había hecho. La rabia se le había ido y en su lugar había un vacío frío. Tenía hambre, fue lo único que dijo en un murmullo. La madre lloraba sobre el cuerpo y en su dolor, en su desesperación, hizo lo que no debía. El muchacho le pidió asadura y ella, en su locura de pena, tomó el machete que usaba el padre para cortar leña y le sacó al hombre muerto lo que el hijo le pedía. Le cocinó la asadura, con ají, con sal, llorando. Sus lágrimas caían en el fogón y chisporroteaban, y se la sirvió al muchacho, que se había sentado a la mesa, pálido y silencioso. El muchacho comió. Comió en silencio, sin mirar a su madre. Comió rápido, como si el hambre fuera lo único que le quedara. Cuando terminó, la madre le preguntó con una voz que era apenas un soplo de aire: ¿Estaba buena mi hijo? Y el muchacho, limpiándose la boca con la manga, respondió: le faltó sal. En ese momento se oyó el galope de un caballo. Era el abuelo, el padre del hombre muerto. Venía porque el grito de la mujer se había oído hasta su rancho, a leguas de distancia.
o quizás porque el corazón le avisó. Era un hombre viejo pero duro como el curo, un llanero de los de antes, que conocía los secretos de la tierra y no le temía a nada. Entró al patio, vio a su hijo en el suelo, vio a la mujer llorando en un rincón y vio a su nieto en la mesa terminando de comer. No preguntó nada, lo supo todo con una sola mirada. Sus ojos, que eran claros como el agua de estero, se volvieron oscuros como una noche de tormenta. Agarró al muchacho por el brazo. Lo levantó de la silla con una fuerza que nadie creería que tenía. Lo arrastró hasta el patio. Lo amarró al poste de madera donde se ataban los caballos. ¿Tenías hambre?, le dijo, con una voz tan baja que daba más miedo que un grito. Pues ahora vas a saber lo que es el hambre de verdad. Y entonces lo desató. El muchacho cayó al suelo temblando. Pero esto no es suficiente, dijo el viejo. Tu castigo no es morir. Tu castigo es caminar. El abuelo fue al cuerpo de su hijo. Con el mismo machete recogió los huesos. Los metió en un saco de lona, el mismo que el padre usaba para guardar el maíz. Se lo echó al hombro al muchacho sobre la espalda herida. Vas a cargar a tu padre para siempre, le dijo, para que te pese lo que hiciste. El muchacho llorando se puso de pie. El peso del saco lo hizo tambalearse. Y ahora largo, le gritó el abuelo, fuera de aquí. El muchacho empezó a caminar tropezando, y el abuelo soltó al perro. No era el perro manso de la casa, era el perro tureco. Un perro que dicen no era de este mundo. Un perro grande y negro, con los ojos como brasas encendidas. Un perro que solo obedecía al abuelo. Tureco, muérdele los talones, le gritó. Que no pare de caminar, que no descanse. El perro salió disparado ladrando, un ladrido ronco que no parecía de perro, y le mordió los talones al muchacho. El muchacho corrió como pudo, con el saco de huesos golpeándole la espalda, con el ardor del ají y el dolor de los golpes. Corrió hacia la sabana, hacia la oscuridad que empezaba a caer, y mientras corría, dicen que el abuelo le lanzó la última maldición. Vagarás por siempre, le gritó con la voz rota, y tu nombre será un silbido. Silbarás para anunciar tu llegada, y serás el espanto de los borrachos y los parranderos, y de los hijos que no respetan a sus padres. Esa es tu condena. El muchacho se perdió en la oscuridad. El perro tureco se perdió detrás de él, y la madre se quedó llorando en el rancho vacío. Dicen que el muchacho caminó por días. El dolor de las heridas, el ardor del ají, el peso del saco, todo se mezcló. Y el hambre que tenía se volvió un hambre eterna, un vacío que nunca se llenaría. Y entonces empezó a silbar. Quizás era por el dolor, quizás era por el arrepentimiento, o quizás era la maldición que le estaba cambiando la voz. Silbó una melodía, la única que se sabía, quizás. Unas notas que subían y bajaban, agudas y tristes, como las que había aprendido de niño con una flauta de caña. Era un sonido que subía, se detenía y luego bajaba una y otra vez. Y mientras silbaba, empezó a crecer. El dolor y la caminata lo estiraron. Creció hasta volverse más alto que un hombre, más alto que una palma. Su ropa se volvió harapos. Su sombrero se ajó pero nunca se le cayó. Y su cara se borró, se volvió una sombra bajo el ala del sombrero. Se convirtió en lo que es ahora, una cosa que camina, un espanto. El silbón y el perro tureco, dicen, todavía lo sigue. A veces lo ven, esa sombra negra y flaca con ojos de fuego caminando detrás de él, asegurándose de que no se detenga. Esta era la historia que dormía en el aire del rancho, la tristeza de ese castigo. Por eso, cuando el silbido suena, los viejos no sienten solo miedo, sienten una lástima vieja, la lástima por ese muchacho que no supo querer y que ahora tiene que caminar para siempre, con el peso de su padre en la espalda y un silbido eterno como única compañía. El sueño en el rancho era profundo. El abuelo en su hamaca se movió un poco, murmuró algo entre sueños. Quizás estaba soñando con esos tiempos antiguos. La brisa entraba suavemente por la ventana abierta. Era una brisa fresca que olía a tierra mojada de rocío y a flores de monte. Hacía que la llama del quinqué, que alguien había olvidado apagar y estaba ya muy baja, parpadeara. Una luz débil y amarilla que pintaba sombras suaves en las paredes de bahareque. Afuera, la noche estaba en su punto medio. Era la hora del silencio más profundo. Ni los grillos cantaban ya. Solo, de vez en cuando, el sonido de una hoja seca cayendo de un árbol.
o el quejido de una madera del techo que se acomodaba con el fresco. El caminante, el Silbón, estaba lejos, quizás a muchas leguas de allí. Estaba cruzando un río. El agua le llegaba a las rodillas, pero él era tan alto que parecía un charco. El agua corría, fresca y oscura, alrededor de sus piernas flacas. La luna se reflejaba en el agua y el reflejo se rompía en 1000 pedazos cuando él daba un paso. El saco a su espalda goteaba. Tac, tac, tac. El sonido era más suave con el agua. El perro tureco lo esperaba en la otra orilla, sentado, quieto, sus ojos rojos, mirando. El Silbón salió del agua. Se detuvo un momento en la orilla. El barro se pegaba a sus pies descalzos, que eran grandes como raíces de un árbol. Miró hacia el cielo. Vio la luna. Vio las estrellas, que parecían un polvo de diamantes sobre un terciopelo negro. Nadie sabe qué piensa. Nadie sabe si siente algo más que el hambre o el peso. Recordará el calor de ese día. Recordará la cara de su padre o el sabor de la asadura. Nadie lo sabe. Es solo una sombra alta y triste. Levantó un pie y luego el otro. Dejó una huella enorme en el barro de la orilla y siguió caminando. Se internó en el palmar, en esa espesura de palmas de moriche que crecen cerca del agua. Sus pasos eran largos, silenciosos. Solo el ruido de su saco y el susurro de las hojas cuando las apartaba. La noche lo recibió. La oscuridad lo arropó, porque él es parte de la noche. Es su hijo más triste. Y allá, a lo lejos, cuando ya estaba por perderse en la espesura del monte, volvió a sonar su lamento. Esa melodía triste que subía nota por nota clara y fina. Un sonido que se mezcló con el murmullo del río y el susurro del viento que cruzó la sabana, y que quizás, solo quizás, llegó como un eco de sueño al rancho donde todos dormían. Un recordatorio de que la noche está viva, de que está llena de historias, y de que bajo la calma siempre hay un misterio que camina. La última nota de aquel lamento, esa melodía final, se quedó flotando en el aire por un instante. Viajó sobre la sabana dormida, sobre el techo de palma del rancho, y se deshizo suavemente, como un hilo de humo en la brisa. Y tras él quedó el silencio. Pero no era un silencio vacío. Era un silencio lleno de cosas, lleno de la noche profunda, de la respiración lenta de los que dormían y de la vida minúscula que se movía sin ser vista. Era la hora más oscura, esa que viene justo antes de que el cielo empiece a pensar en el amanecer. La luna ya había pasado su punto más alto y comenzaba a caer hacia el otro lado del mundo, y su luz era ahora más suave, más plateada y un poco melancólica. Dentro del rancho, la oscuridad era casi total. La llamita del quinqué, que había parpadeado con tanta valentía, finalmente se rindió. Dio un último chispazo, una pequeña ola de luz amarilla que bailó en la mecha y se apagó. El olor a querosén quemado se mezcló con el olor a tierra fresca del suelo y el aroma dulce del tabaco que el abuelo había fumado antes de dormir. Ahora, la única luz era el resplandor pálido que entraba por la ventana sin vidrio, dibujando un cuadrado gris en el suelo. Todos dormían profundamente. El abuelo en su hamaca roncaba suavemente. Un sonido rítmico, tranquilo, que era como el latido del corazón de la casa. La abuela, en el catre de madera, se había arropado hasta el cuello con la sábana delgada y su respiración era tan ligera que apenas se oía. Los niños, acurrucados juntos en el otro chinchorro, estaban en ese sueño pesado de la infancia, donde no hay preocupaciones, solo descanso. Afuera, el perro que cuidaba la casa dormía también, ovillado junto a la puerta, soñando quizás con carreras y conejos, moviendo las patas de vez en cuando en un galope silencioso. El llano entero parecía haberse rendido al sueño. Los grillos habían callado. Las ranas en el estero, lejos, muy lejos, ya no cantaban. Era como si la tierra misma estuviera descansando. El viento soplaba, pero era un viento diferente al de la tarde. Era el sereno, la brisa fría de la madrugada que baja de las montañas y barre el polvo del día. Traía consigo el olor de la hierba mojada por el rocío. Pequeñas gotas de agua, frías y perfectas, se estaban formando en cada hoja de pasto, en cada telaraña, como un collar de perlas diminutas que la noche regalaba al mundo. Era un momento de paz absoluta, una paz tan grande que casi se podía tocar. Pero el caminante no descansaba. El Silbón no conocía el sueño. Su condena era eterna y la noche era su único camino. Había dejado atrás el río. El agua fresca que por un momento le había limpiado el polvo del camino ya era un recuerdo. Había cruzado el palmar, ese bosque espeso de moriches, y ahora estaba en la sabana abierta.
Ante él se extendía una inmensidad que parecía no tener fin. Una planicie que bajo la luz de la luna parecía un mar de plata y sombras. El pasto, seco por la estación, sonaba bajo sus pies descalzos. Un susurro que acompañaba cada uno de sus pasos largos. Era tan alto que su cabeza se movía por encima de los arbustos más altos. Su sombra, proyectada por la luna que caía, era una línea larga y delgada que corría delante de él como un guía oscuro. El sombrero de paja roto y viejo le cubría el rostro. Y en su espalda, el saco. El saco con los huesos de su padre. Tac, tac, tac. El sonido no paraba. Era el ritmo de su viaje, el recordatorio constante de su culpa. Tac, tac, tac. Un sonido seco, hueco, que se había vuelto parte del llano, tanto como el canto de la chicharra o el relincho del caballo. A su lado, sin hacer ruido, caminaba el perro tureco, la sombra negra con ojos de fuego. Sus patas no parecían tocar el suelo. Se deslizaba junto a él, siempre atento, siempre vigilante. Era su guardián, su carcelero, el que se aseguraba de que la caminata nunca terminara. El silbón caminaba sin prisa, pero sin pausa. Kilómetros y kilómetros de llano pasaban bajo sus pies. Cruzó caños secos, donde las piedras blancas parecían huesos de la tierra. Subió pequeñas lomas desde donde se veía el mundo entero, un círculo de oscuridad y plata. Y el viento, en esos lugares altos, soplaba más fuerte, le movía los harapos de la ropa y silbaba en los agujeros de su sombrero. Pero él no sentía el frío. No sentía nada más que el hambre eterna y el peso en su espalda. Después de mucho caminar, vio luces a lo lejos. No era una sola luz como la de un rancho solitario. Eran varias. Un pequeño caserío, un puñado de casas juntas a la orilla de un camino real. Eran casas pobres, de bahareque y palma como todas. Pero en una de ellas había algo diferente. No era una fiesta. Las fiestas eran ruidosas, con música de arpa y cuatro, con gritos y risas. Eso sí le gustaba. Las fiestas de hombres borrachos lo atraían como la luz a las polillas, pero esto era diferente. Era una luz quieta, una sola vela, o quizás dos. Y había gente, pero no hablaban alto. Murmuraban. Se acercó, con esa forma suya de moverse que no hacía ruido. Se paró junto a la talanquera, la cerca de palos que rodeaba el patio. El perro tureco se sentó a sus pies, pero gruñó muy bajo, mostrando los dientes a la casa. Al perro no le gustaba ese lugar. El silbón miró. El olor que llegaba de la casa no era de aguardiente ni de juego. Era un olor a café colado, a tabaco mascado y a algo más. Un olor a tristeza. Olor a llanto reciente y a flores marchitas. Dentro de la casa, a través de la puerta abierta, vio a un grupo de personas sentadas en bancos de madera. Hombres con el sombrero en la mano, mujeres con pañuelos en la cabeza. Y en el centro, sobre una mesa, había una caja de madera. Un cajón. Era un velorio. Alguien había muerto. Una mujer adentro lloraba en voz baja. Un llanto suave, cansado, que se rompía en el silencio. Un hombre leía unas oraciones en un murmullo monótono. El silbón se quedó quieto, muy quieto. Su alta figura era una estatua de sombra junto a la talanquera. Escuchó el llanto, escuchó las oraciones. Nadie sabe qué sintió. ¿Sintió lástima? Él, que había nacido de una tragedia, quizás reconocía el dolor. Su maldición no era contra los tristes. Su rabia era contra los vivos que pecaban, contra los orgullosos, contra los que se reían demasiado fuerte en la cara de la noche. Se quedó allí un largo rato, inmóvil. La gente de adentro, sumida en su dolor, no sintió la presencia. Quizás solo un escalofrío que les recorrió la espalda, y pensaron que era el sereno de la madrugada. El perro tureco volvió a gruñir, impaciente. Quería seguir. Quería buscar la presa. El silbón lentamente se dio la vuelta. No silbó, no hizo ruido con su saco. Solo se alejó, dejó la casa de luto en su paz, en su tristeza, y siguió su camino internándose de nuevo en la sabana oscura. Caminó otra hora, o quizás dos. El tiempo no existe para él. La luna estaba ya muy baja, tocando casi las montañas lejanas. El cielo empezaba a perder su negrura profunda. Se volvía de un azul cobalto, muy oscuro pero ya no negro. Vio otra luz. Esta sí era una sola, un rancho solitario como el primero que había visitado. Se acercó, con su paso silencioso. No había fiesta, pero tampoco había velorio. Era una casa en silencio, pero alguien estaba despierto. En la ventana había una mujer. Estaba de pie mirando hacia afuera,
hacia el camino. Esperaba a alguien. Su rostro, bañado por la poca luz del quinqué que tenía dentro, estaba lleno de preocupación. El silbón se detuvo debajo de un árbol de mango grande que había en el patio. Quedó oculto en la sombra más profunda del árbol. La mujer, allá adentro, suspiró. Se pasó la mano por el cabello. Estaba cansada de esperar. Y entonces lo oyó. Un silbido lejano. Muy lejano. Esas notas que subían, agudas y claras. La mujer se congeló. Su rostro se puso pálido. Conocía la regla del llano. Si suena lejos, es porque está cerca. Se llevó la mano al pecho, donde le latía el corazón con fuerza. Miró hacia la oscuridad del patio, pero no vio nada. Solo las sombras. Dios mío, ampárame, susurró. El silbón, bajo el árbol, bajó el saco de su espalda. Lo puso en la tierra seca. El sonido de los huesos fue sordo. La mujer oyó ese ruido. Un ruido que no supo qué era, pero que le heló la sangre. Y entonces el silbón metió su mano larga y flaca, que parecía hecha de ramas secas, dentro del saco, y sacó un hueso, uno blanco y pulido. Lo puso en el suelo. ¡Tac! Luego sacó otro. ¡Tac! Y otro. ¡Tac! La mujer escuchaba esos golpes secos, rítmicos, y no entendía qué eran. Se tapó la boca para no gritar. El silbón estaba contando los huesos, uno por uno, con una calma terrible. Los ponía en fila sobre la tierra. Estaba dictando una sentencia. Estaba contando los pecados del hombre que la mujer esperaba. El hombre que seguro estaba en ese momento en una fiesta, bebiendo aguardiente, jugando dados, o quizás con otra mujer. El miedo de la mujer era tan grande que no podía moverse. Estaba pegada a la ventana. De pronto, el silbón detuvo su conteo. Levantó la cabeza, si es que tenía cabeza bajo ese sombrero. Escuchó. A lo lejos por el camino se oía un canto. Un hombre que venía a caballo, cantando un joropo. Venía borracho, y su voz desafinada rompía la calma de la madrugada. «¡Ay, mi llanura!», cantaba. «Soy el que más te quiere». Era él, el hombre que la mujer esperaba. El silbón se puso de pie. De un solo movimiento, como una araña que se levanta, barrió todos los huesos y los metió de nuevo en el saco. ¡Fush! Sonó la lona. Se echó el saco al hombro. La mujer vio como la sombra alta se separaba del árbol y se movía hacia el camino. Se disolvió en la oscuridad. El canto del borracho estaba más cerca. La mujer empezó a llorar en silencio, rezando, porque el silbido se había ido de su patio, pero ahora iba a encontrar a su dueño. El hombre venía en su caballo. El pobre animal estaba cansado, pero el borracho lo obligaba a seguir. «Vamos, animal, que nos espera la casa», gritaba dándole con los talones. Y entonces, en medio del camino, lo vio. Una figura alta, más alta que ningún hombre, parada en mitad de la senda. El caballo se detuvo en seco, relinchó, un sonido agudo de terror. Se encabritó. «¿Qué pasa?», gritó el borracho tratando de sujetar las riendas. «¿Qué es eso?». La figura alta no se movió. «Quítese del medio, compadre, o lo llevo por delante», amenazó el hombre, que en su borrachera se sentía valiente. La figura levantó una mano y silbó. Las notas subieron una por una, pero no sonaron lejos. Sonaron ahí mismo. Fuerte, tan fuerte que al hombre le dolieron los oídos. El borracho se rió. «¡Ah!», gritó. «El silbón», me habían dicho. «Pero si suena fuerte es que está lejos. Váyase, espanto cobarde». Y espoleó al caballo para que avanzara. El caballo, loco de pánico, se levantó en sus patas traseras. El hombre perdió el equilibrio. Cayó de espaldas al suelo, levantando una nube de polvo. Quedó tendido, aturdido. El caballo salió corriendo en desbandada, perdiéndose en la sabana. El hombre se quiso levantar, pero no pudo. Un miedo frío lo paralizó. La figura alta dio un paso, y otro. Se paró sobre él. El borracho miró hacia arriba. No vio cara, solo la sombra del sombrero. Y más arriba, las estrellas que parecían girar. Sintió el olor a ají, a tierra de cementerio, a ropa podrida por la lluvia. La sombra se inclinó sobre él. Sintió el aliento frío en su cara. Y vio al perro, el perro negro con los ojos rojos que le gruñía, mostrando unos colmillos que parecían agujas. El hombre abrió la boca para gritar, pero no le salió la voz. El silbón solo lo miró.
El borracho sintió un frío que le subía desde los pies, un frío que le congeló el corazón, y sus ojos se pusieron en blanco. Se desmayó. Cuando despertó, el sol ya estaba calentando. La primera luz del día le daba en la cara. Estaba solo, tirado en medio del camino. No había caballo, no había sombra, no había perro. Solo el silencio del llano al amanecer. Le dolía todo el cuerpo por la caída, y estaba completamente sobrio. Se levantó temblando, miró a su alrededor, vio su rancho, a lo lejos. No dijo nada, empezó a caminar hacia su casa. Dicen que desde ese día, aquel hombre no volvió a tomar una gota de aguardiente ni a salir de noche. El silbón ya no estaba. Su trabajo de la noche había terminado. El cielo en el oriente se estaba tiñendo de un color naranja pálido. La estrella de la mañana, el lucero, brillaba con una fuerza increíble, como un diamante solitario. Era la hora. El sol iba a salir. El silbón empezó a caminar más rápido. Sus pasos eran ahora gigantescos. Ya no era un paseo, era una huida. La luz del día no podía tocarlo. Su maldición pertenecía a las sombras. El perro tureco corría delante de él, ladrando en voz baja, apurándolo. Vamos, vamos. Tenía que buscar refugio. Corrió hacia la mata de monte más cercana, un bosque espeso que crecía a la orilla del río. Un lugar donde los árboles eran tan grandes y las enredaderas tan tupidas que la luz del sol nunca llegaba al suelo. Llegó justo cuando el borde del sol aparecía en el horizonte. Se metió entre la espesura. Las ramas lo arañaban, pero no sentía. Las espinas se clavaban en sus harapos. Encontró lo que buscaba. Un árbol inmenso, un ceibo que había caído hacía muchos años. Su tronco era tan grueso como una casa y estaba hueco por dentro. Se deslizó dentro del tronco. Era una cueva oscura y húmeda que olía a madera podrida y a hongos. Dejó caer el saco al suelo. Tac, tac. Se acurrucó, doblando sus largas piernas. El perro tureco se echó en la entrada del hueco vigilando. Y allí, en esa oscuridad prestada, el silbón se quedó quieto. Los sonidos del día empezaron. Los monos araguatos gritaban, saludando al sol. Los loros pasaban en bandadas ruidosas. La luz inundó el llano. Pero en el hueco del ceibo, para él, seguía siendo de noche. Y allí esperaría. Esperaría a que el sol hiciera todo su viaje, a que el calor volviera a irse y a que la primera estrella anunciara que su camino podía comenzar de nuevo. En el rancho sonó el gallo. Un canto claro y fuerte. La abuela se despertó. Se movió en el catre. Se sentó. La noche había terminado. Un nuevo día comenzaba. Se santiguó y sus labios se movieron en una oración silenciosa de gracias. Se levantó y sus pies descalzos buscaron el suelo fresco. Fue hacia el fogón. Se arrodilló y sopló las cenizas. Una pequeña brasa roja despertó. La noche, con sus misterios y sus caminantes, se había guardado. La pequeña brasa roja que la abuela rescató de las cenizas era una promesa de calor, de café y de vida. Con un soplido suave, constante, el fuego despertó. Primero fue una llamita azul y tímida que bailó sobre el carbón. Luego, al sentir el alimento de las astillas secas, cobró fuerza y se volvió amarilla y naranja. El crepitar de la leña fue el primer sonido del día, un sonido alegre y doméstico que rompió el silencio profundo de la madrugada. El olor a humo limpio llenó la pequeña cocina. La abuela puso el budare, la plancha redonda de barro, a calentar. Y al lado, en una olla de peltre ennegrecida por el uso, montó el agua para el café. Afuera, el mundo estaba cambiando de color. El azul cobalto del cielo se fue lavando, dando paso a un gris pálido, luego a un rosa suave en el horizonte, y entonces el sol se asomó, no como una bola de fuego, sino como un resplandor que empujó la oscuridad. La luz se derramó sobre el llano como agua dorada. Tocó las hojas de los árboles y las hizo brillar, como si estuvieran recién pintadas. El rocío de la noche, esas perlas diminutas, se convirtieron en diamantes que parpadeaban con 1000 luces antes de desaparecer, bebidos por el calor que nacía. Los gallos cantaron de nuevo, esta vez todos juntos, como un coro que saludaba la victoria de la luz. El perro de la casa se desperezó, estirando sus patas y bostezando ruidosamente. Se sacudió el polvo de la noche y fue a beber agua a la batea. Dentro del rancho, la luz gris que entraba por la ventana se volvió luz amarilla. Tocó las hamacas. El abuelo fue el primero en moverse después de la abuela. Abrió los ojos. No se levantó de golpe. Los viejos del llano se despiertan despacio, como si volvieran de un viaje largo.
Miró el techo de palma por un momento. Escuchó el sonido del budare y olió el café. Supo que todo estaba en orden. Se sentó en el borde de su hamaca, con los pies descalzos tocando el suelo fresco. Ya clareó, dijo en voz baja. No era una pregunta, era una afirmación. Ya clareó, viejo, respondió la abuela desde el fogón. El café casi está. Ese olor a café colado fue el que despertó a los niños. Se movieron en su chinchorro, desenredándose el uno del otro. Se sentaron con los ojos hinchados por el sueño y el pelo revuelto. La noche, con sus sombras y sus miedos, parecía un sueño lejano. La luz del sol es una cobija segura. Ya no había nada que temer. El día trajo sus propios sonidos. El chirrido de la bomba de agua en el patio. El golpeteo rítmico de la piedra de moler, donde la abuela, después del café, empezó a trabajar el maíz cocido para las arepas. Tac, tac, tac. Un sonido de vida, de alimento, muy diferente al sonido del saco de huesos. El abuelo salió al patio. Respiró hondo. El aire de la mañana era fresco y limpio. Miró el cielo, un cielo vasto y sin una sola nube. Sabía que el día sería caliente. El sol ya empezaba a picar. Día de sol, murmuró. Y así la vida del llano despertó. Las vacas en el corral empezaron a mugir llamando para el ordeño. Los becerros les respondían. Una bandada de loros cruzó el cielo gritando en una mancha verde y ruidosa que volaba hacia el río. Un caballo relinchó a lo lejos. Todo era luz, todo era ruido, todo era vida. El rancho se llenó de actividad. El abuelo tomó su machete y su sombrero y se fue a revisar la cerca del corral. Los niños, después de tomar su café dulce, salieron corriendo al patio a jugar con el perro. Sus risas eran agudas y se mezclaban con los gritos de los loros. La abuela iba y venía, del fogón a la batea, con esa calma eficiente de las mujeres que saben gobernar su casa. La noche, con sus misterios, se había ido. Se había guardado, pero no se había ido del todo. Se había escondido. A muchas leguas de allí, en la oscuridad del bosque de galería, dentro del tronco hueco del ceibo, el caminante estaba quieto. Para él, el día no existía. La luz del sol, que se filtraba en pequeños rayos verdes a través de las hojas, no llegaba hasta su escondite. Pero oía el día. Oía a los monos araguatos que gritaban en las copas de los árboles, un sonido ronco y profundo que parecía un viento furioso. Oía a los pájaros carpinteros golpeando la madera. Toc, toc, toc. Esos sonidos lo molestaban. Eran sonidos de vida y él ya no pertenecía a la vida. Se acurrucó más en la oscuridad húmeda. El olor a madera podrida y a tierra mojada era su única compañía. El perro tureco dormitaba en la entrada, pero no dormía del todo. Sus orejas se movían, alertas a cualquier ruido. El silbón no dormía, solo esperaba. Su condena era caminar de noche, pero también era esperar de día. Y la espera era larga. Era una pausa en su castigo, pero no era un descanso. Era solo una quietud forzada. El hambre seguía allí. El peso del saco seguía allí. Y la necesidad de caminar le dolía en sus piernas largas. Pero no podía salir. La luz del sol era como un muro que lo mantenía prisionero. Mientras tanto, en el llano el sol subía. Dejó de ser una luz dorada y amable y se convirtió en un rey de fuego. Al mediodía, el calor era inmenso. El aire vibraba. Se podía ver la reverberación sobre el pasto seco, como si el mundo estuviera temblando bajo ese calor. El cielo se volvió de un color blanco azulado, deslumbrante. En el rancho, la vida se aquietó. Era la hora de la siesta. El abuelo había regresado del corral con la camisa mojada de sudor. Los niños habían dejado de jugar, cansados por el calor, y buscaban la sombra del rancho. Después de un almuerzo sencillo, todo se detuvo. El llano entero parecía contener la respiración bajo el sol. El abuelo se echó en su hamaca, la abuela en su catre, los niños en su chinchorro. No era un sueño profundo como el de la noche. Era un sueño ligero, una modorra. El único sonido era el canto de una chicharra que taladraba el silencio. Un canto monótono, metálico, que parecía el sonido del calor mismo. Era un silencio diferente al de la noche. El silencio de la noche estaba lleno de misterio. El silencio del mediodía estaba lleno de calor y quietud. En esa hora el llano era seguro. Ningún espanto camina bajo el sol del mediodía. Los espantos son criaturas del sereno, del frío, de la luna. El sol es el guardián de los vivos. Y así pasaron las horas. Largas, lentas, pesadas.
El sol hizo su viaje, pasó por encima del rancho y lentamente empezó a caer hacia el otro lado, hacia las montañas lejanas. Cuando el sol bajó lo suficiente, el calor empezó a romperse y entonces sopló el viento. Fue un susurro al principio, un viento suave que venía del oeste. Movió las hojas del mango. Era la brisa de la tarde. Esa brisa fue como una señal. La vida regresó. El abuelo se levantó y fue a buscar agua fresca a la tinaja. La abuela se desperezó y volvió al fogón a preparar la cena. Los niños, sintiendo el fresco, volvieron a salir al patio. Los pájaros que habían estado escondidos salieron a cantar. Las vacas volvieron a moverse. El cielo en el oeste empezó a prepararse para la noche. Fue el momento más hermoso del día. El sol se puso rojo, y las nubes que estaban cerca de él se tiñeron de colores increíbles. Naranja, morado, fucsia. Parecía que el cielo estuviera en llamas. Era lo que los llaneros llaman los arreboles. El abuelo se paró en el patio con su tabaco en la boca, mirando ese espectáculo. Arreboles, dijo, señal de vientos, o de verano fuerte. La luz se volvió suave y triste. Una luz que hacía que todo se viera melancólico. Las sombras que habían sido cortas y duras al mediodía se volvieron largas, larguísimas. Se estiraron desde los árboles y desde la casa, como dedos oscuros que buscaban tocarlo todo. A lo lejos, en el monte, el mono araguato cantó por última vez despidiéndose del sol. Y apenas cayó el mono empezó el grillo. Uno primero. Cri, cri, cri. Luego otro. Y otro. Y en el estero, lejos, la primera rana cantó. Los sonidos del día estaban muriendo. Los sonidos de la noche estaban naciendo. El cambio de guardia. En el rancho, la abuela entró las gallinas al gallinero. Guardó la ropa seca que había lavado. El abuelo trancó la talanquera del corral. La luz naranja se fue apagando. El cielo se volvió de un morado profundo y luego de un azul oscuro, y en ese azul apareció la primera estrella, tímida, parpadeante. El lucero de la tarde, susurró uno de los niños señalándola. Era la señal. En el rancho, la abuela encendió el quinqué. De nuevo, esa luz amarilla y valiente. Se sentaron a cenar en silencio. Arepas y queso. Afuera la oscuridad se tragó el llano. Era noche otra vez. Y lejos, muy lejos, en el tronco hueco del ceibo, el caminante también sintió el cambio. Sintió como el calor del día se iba de la tierra. Sintió como el frío de la noche empezaba a subir del suelo. Oyó callar al mono y oyó cantar al grillo. Vio esa primera estrella desde la boca de su escondite. Se movió. El perro tureco a sus pies se levantó. Se sacudió y sus ojos rojos brillaron en la oscuridad del hueco. El silbón se puso de pie. Tuvo que doblarse para poder salir del tronco. Salió a la noche. El bosque estaba oscuro, pero para él era como si fuera de día. Sus ojos veían en la oscuridad. Se estiró. Sus largas piernas, sus largos brazos. Sus huesos sonaron como ramas secas que se acomodan. Miró el cielo. La luna, que había sido llena la noche anterior, hoy se veía un poquito más delgada, pero todavía era luna clara. El aire era fresco, olía a tierra, a hojas, a agua del río. Se agachó y recogió su saco. Lo sacudió un poco para quitarle el polvo y los insectos del día. Tac, tac, tac. Se lo echó al hombro. El peso de siempre, el castigo de siempre. El perro tureco ladró en voz baja impaciente. Era hora de caminar. ¿Hacia dónde? Su camino no tiene rumbo fijo, solo camina. Pero esa noche, el viento le trajo un olor que venía de muy lejos. No era olor a humo de fogón, no era olor a tristeza de velorio. Era un olor dulce, a caña fermentada, olor a aguardiente. Y con ese olor, el viento también trajo, apenas audible, el sonido de un cuatro y unas maracas. Una fiesta, una parranda. El silbón giró su cabeza bajo el sombrero. Miró en dirección a ese sonido. Le gustaban las fiestas. Le gustaban los borrachos. Ellos eran su cosecha. Empezó a caminar. Sus pasos largos lo sacaron del bosque. Volvió a la sabana abierta. La luna plateaba el pasto. Su sombra larga se proyectaba detrás de él. El perro tureco se deslizó a su lado. Y entonces, cuando ya estaba en medio de la llanura, respiró hondo ese aire frío de la noche. Y silbó. Las notas subieron claras y finas, como un cuchillo en el silencio. El sonido viajó,
anunciando que el día había muerto y que el caminante de la noche había empezado una vez más su viaje eterno. Ese silbido agudo y fino se deshizo en el viento, pero su eco quedó en la tierra. Era el anuncio. La noche tenía dueño de nuevo. El caminante había elegido un destino y sus pasos largos y silenciosos comían la distancia. La sabana, bajo la luz de esa luna un poco menguada, era un paisaje de plata y soledad. El pasto seco susurraba cada vez que sus pies enormes tocaban el suelo. Su sombra, larga y delgada, se deslizaba sobre la tierra como una culebra oscura. A su lado el perro tureco trotaba sin hacer ruido, una mancha de negrura con 2 puntos rojos de fuego por ojos, siempre atento, siempre guardián. El silbón caminaba hacia el olor dulce y mareante del aguardiente de caña. Y caminaba hacia el sonido, el rasgueo rápido de un cuatro, el golpeteo de las maracas, y de vez en cuando el sonido más grave de un arpa. Era un joropo, una fiesta. Caminó por mucho tiempo. La noche era larga, y el rancho de la fiesta estaba lejos. Cruzó un estero seco, donde la tierra agrietada parecía un mapa de arrugas. El viento soplaba allí y levantaba un polvillo fino que olía a polvo de estrellas. Él no sentía el viento, no sentía el polvo, solo sentía el peso en su espalda. Tac, tac, tac. Los huesos de su padre golpeaban suavemente la lona del saco, un ritmo que era el corazón de su maldición. A medida que se acercaba, el olor se hacía más fuerte. Ya no era solo aguardiente, ahora se mezclaba con el humo del tabaco, con el olor a carne asada en vara y con el olor humano, el olor a sudor y a perfume barato, y el sonido también era más claro. Ahora se oían las voces, hombres gritando ¡ah, caramba!, al final de un pasaje de joropo. Risas de mujeres un poco escandalosas, el zapateo en el suelo de tierra, un golpeteo rápido que levantaba polvo. Era una casa grande, o al menos más grande que el rancho de los abuelos. Estaba hecha de bahareque, pero tenía un patio inmenso limpio de maleza, y no estaba a oscuras. La luz se derramaba por la puerta y las ventanas abiertas. No eran quinqués, eran lámparas de gas, de esas que silban y dan una luz blanca muy fuerte que hace que las sombras sean duras. Había muchos caballos atados a la talanquera, unos 15 o quizás 20. Estaban inquietos. Los caballos sienten las cosas. Movían las orejas, resoplaban y daban pisotones en la tierra, sintiendo esa presencia que se acercaba en la oscuridad. El silbón no fue directamente. Él nunca va de frente. Se detuvo lejos bajo la sombra de un samán gigantesco que marcaba la entrada del camino. Quedó allí, una figura inmóvil, más alta que las ramas bajas del árbol. Desde allí era un espectador. El perro tureco se sentó a sus pies, quieto como una estatua de carbón. La fiesta estaba en su apogeo. El patio estaba lleno de gente. Los músicos, sentados en un rincón, tocaban con furia. El arpista tenía la cabeza echada hacia atrás y los ojos cerrados, dejándose llevar por la música. Las parejas bailaban en el centro, los hombres con liquiliqui blanco y sombrero alón, las mujeres con faldas anchas de flores que se abrían como un remolino cuando daban la vuelta. El polvo del suelo se levantaba y se pegaba a sus caras sudorosas, brillando bajo la luz blanca. A un lado, cerca de un fogón improvisado, un grupo de hombres no bailaba. Estaban bebiendo. Tenían una botella grande de aguardiente, de esa que llaman lavagallo. Se servían en vasos de metal y brindaban gritando: «Salud, compadre. Por esta tierra, que da mujeres bonitas y caña brava». Sus risas eran ruidosas, llenas de orgullo. Se golpeaban las espaldas. El silbón observaba. Su hambre era un hueco frío en su interior. Esa alegría ruidosa, esa vida desbordada, ese alcohol, todo eso lo llamaba. Su maldición se alimentaba de esos excesos. Había un hombre en particular. Era el más ruidoso de todos. Un hombre corpulento, de bigote espeso y voz de trueno. Tenía el sombrero echado hacia la nuca y la camisa abierta mostrando el pecho. Era el que más bebía y el que más gritaba. Se creía el rey de la fiesta. «Que traigan más caña», gritó golpeando la mesa con el vaso vacío. «Que esta noche no duerme nadie. Esta noche es para vivir». Se rió, una carcajada que hizo callar a los músicos por un segundo. «El que tenga miedo», dijo mirando a su alrededor, «que se vaya a rezar con las viejas. Aquí estamos los hombres». Volvió a reír y bebió otro trago, largo, directo de la botella. El silbón bajo el árbol giró lentamente su cabeza. Lo había elegido. Ese. El hombre se tambaleó un poco. «Ya vengo», le dijo a sus compañeros. «Voy a refrescar el caballo», dijo, usando la excusa de siempre. Tenía que ir a orinar.
Se apartó del grupo. Caminó tratando de mantener el equilibrio. Pasó por el borde de la luz y se internó en la oscuridad del patio trasero, más allá del fogón, donde estaban los matorrales y la cerca. Nadie le prestó atención. La música volvió a empezar, más rápida, más alegre. El zapateo ahogó el sonido de sus pasos. El hombre caminó en la oscuridad. La luna le daba un poco de luz. Se sentía bien. El aguardiente le calentaba la sangre. Se sentía fuerte, invencible. Se paró junto a un arbusto de limón, desabrochó su pantalón y empezó a orinar. El sonido del líquido golpeando las hojas secas era ruidoso en el silencio. Y entonces silbó. Silbó una canción de la fiesta desafinada. ¡Ay, mi llanura! Y la noche le respondió. Desde muy lejos, o eso le pareció a él, llegó otro silbido. Unas notas agudas, tristes. Subiendo, el hombre se detuvo. Subió la cremallera de su pantalón. Giró la cabeza. ¿Quién anda ahí?, preguntó con su vozarrón. Nadie respondió. Solo el sonido de los grillos. Se rió. Un borracho que se perdió, dijo para sí mismo, y el silbido volvió. Las mismas notas. Agudas, claras, lejos. El hombre recordó las historias de los viejos. Si suena lejos, es que está cerca. Sintió un pequeño escalofrío, pero lo espantó con un movimiento de la cabeza. «Puros cuentos de vieja», gritó al aire. «Aquí estoy yo. Venga si es hombre». El silbón, que ya no estaba bajo el samán, sino al otro lado de la cerca, a solo unos metros en la sombra más profunda, lo escuchó. El perro tureco a su lado se levantó. El pelo de su lomo se erizó. El hombre borracho se sintió valiente. Había desafiado al espanto. Y nada había pasado. Se dio la vuelta para regresar a la fiesta. La luz, la música, el calor. Todo lo llamaba. Dio un paso. Y se detuvo. Oyó un ruido que no era de la fiesta. Un ruido que no era del viento. Era un sonido seco, sordo. ¡Tac! Se quedó quieto. Su corazón, que iba rápido por el alcohol, pareció detenerse. ¡Tac! Vino de la oscuridad a su espalda. ¡Tac! Se giró lentamente. Sus ojos, acostumbrados a la luz blanca de la lámpara, no veían bien en la oscuridad del patio. «¿Quién es?», preguntó, pero su voz ya no sonaba tan fuerte. Sonaba un poco temblorosa, y lo vio. Al principio pensó que era un árbol que no había visto antes. Un tronco alto, muy alto. Pero el tronco se movió. Dio un paso fuera de la sombra. La luz de la luna lo bañó. El hombre no pudo respirar. Era una cosa inmensa, flaca, cubierta de harapos que se movían con la brisa. Un sombrero enorme le tapaba la cara. Y en su espalda, un saco abultado que goteaba algo oscuro. El hombre dio un paso atrás, tropezó con una raíz, cayó sentado al suelo. El golpe le sacó el aire. La figura alta dio otro paso, y otro. Se paró sobre él tapándole la luz de la luna. El hombre miró hacia arriba, hacia la sombra del sombrero. No vio cara, no vio ojos, solo oscuridad, pero sintió el olor, un olor que lo golpeó como una pared. Olor a ají picante, a ropa podrida, a tierra de tumba, un olor a muerto viejo. El aguardiente se le evaporó de la sangre, quedó sobrio en un instante. Un sudor frío le brotó en la frente. Abrió la boca para gritar, pero el grito se le quedó atorado en la garganta. Era un miedo que no conocía, un miedo que paralizaba. El silbón se inclinó sobre él, un movimiento lento como una rama que se dobla. El hombre oyó el gruñido, miró hacia un lado y vio al perro. El perro negro, flaco, con las costillas marcadas, y sus ojos eran dos brasas rojas encendidas que lo miraban con un odio antiguo. El perro le enseñó los colmillos. El hombre cerró los ojos. Empezó a rezar en su mente. «Padre nuestro que estás en los cielos». El silbón bajó el saco de su espalda. Lo dejó caer al suelo junto al hombre. ¡Plaf! El sonido de los huesos al chocar fue sordo y pesado. El hombre abrió los ojos lleno de terror. El silbón metió su mano larga, de dedos como raíces, dentro del saco. Y empezó su trabajo. ¡Tac! Sacó un hueso, lo puso sobre el pecho del hombre. El hueso estaba frío, un frío de tumba. El hombre tembló con violencia. ¡Tac! Otro hueso, sobre su estómago. «No, no es, por favor», susurró. Su voz era un hilo. ¡Tac! Otro y otro.
El Silbón estaba contando los huesos de su padre sobre el cuerpo del borracho, contando sus pecados, contando las copas de aguardiente. El hombre ya no podía moverse. El frío de los huesos le estaba robando el calor del cuerpo. Sentía que se congelaba. La música de la fiesta seguía sonando, tan cerca, tan viva, pero parecía estar en otro mundo. Nadie lo oía, nadie sabía. Cuando el Silbón terminó de contar, había una pequeña pila de huesos sobre el pecho del hombre. El caminante levantó la cabeza y silbó, pero no fue el silbido agudo y lejano, fue un silbido cercano. Las notas bajaron. Do, un sonido grave, ronco, que salió de debajo del sombrero. Un sonido que pareció venir del fondo de la tierra. El hombre supo lo que significaba. Sonido cerca, espanto lejos. Sonido lejos, espanto cerca. ¿Y sonido encima de ti? Era la muerte. El Silbón se inclinó más. Su rostro, o la sombra de su rostro, quedó a centímetros de la cara del hombre. El hombre sintió un aliento frío que olía a polvo y a hambre. El Silbón abrió la boca. El hombre no la vio, pero sintió que esa oscuridad se abría. Se inclinó hacia el ombligo del hombre. Su castigo, su alimento. Iba a sorber el aguardiente de su cuerpo hasta dejarlo seco. Iba a beberse su borrachera y su vida con ella. El hombre dio un último suspiro, un gemido de terror puro, y sus ojos se pusieron en blanco. Perdió el sentido. Justo en ese momento, la puerta de la cocina de la fiesta se abrió de golpe. Salió una mujer con una totuma de agua en la mano. Venía a echarle agua a un perro que lloraba. «Fuera de aquí, animal», gritó. La luz de la cocina se derramó sobre esa parte del patio. No vio al Silbón. Estaba demasiado lejos. Pero el perro tureco en la entrada de la oscuridad levantó la cabeza y gruñó, un sonido que hizo temblar el aire. La mujer se quedó helada. Vio esos dos ojos rojos en la oscuridad. Dejó caer la totuma. El agua se derramó en el suelo. «Ave María Purísima», gritó. Y se metió corriendo a la casa, trancando la puerta. Ese grito, esa luz, la interrupción. Al Silbón no le gustó. Levantó su sombra del cuerpo del hombre. Estaba molesto. Con un movimiento rápido, como quien barre hojas secas, recogió todos los huesos del pecho del hombre y los volvió a meter en el saco. «Fush», se echó el saco al hombro. Tac, tac, tac. Miró al hombre desmayado en el suelo. Estaba vivo, pero el susto y el frío de los huesos lo marcarían para siempre. Quizás no volvería a beber, o quizás moriría de fiebre al día siguiente. Ya no era su problema. El castigo estaba dado. Se dio la vuelta. Con 2 pasos largos cruzó la cerca y se perdió en la sabana. El perro tureco lo siguió, como una sombra pegada a sus talones. La fiesta por un momento se detuvo por el grito de la mujer. «¿Qué fue eso? ¿Qué viste, comadre?» «El tureco», dijo ella temblando. «Vi al perro del Silbón». Hubo un silencio. Los hombres se miraron. La música paró. «Pura borrachera tuya», dijo uno, pero su voz no era tan segura. «¿Dónde está mi compadre, el de la voz fuerte?», preguntó otro. Se dieron cuenta de que faltaba. Salieron con las lámparas de gas y lo encontraron, tirado en el suelo, pálido como un muerto, frío como el hielo a pesar del calor de la noche, y cubierto de un polvo que olía a tumba. Lo levantaron, lo llevaron adentro. La fiesta se acabó. En un instante el joropo se convirtió en rezos. El aguardiente se guardó. La gente en silencio empezó a buscar sus caballos para irse. La noche ya no era para celebrar. Lejos, muy lejos, el caminante seguía su rumbo. Su hambre no estaba satisfecha. El trago había sido interrumpido. Caminaba con su paso largo. Y la sabana volvió a escuchar su lamento. Las notas tristes subiendo. Do. Un sonido que se perdía en la inmensidad de la noche. Un sonido que buscaba otra fiesta, otro borracho, otro camino. El eco de ese último lamento agudo se quedó flotando sobre la sabana. Un sonido fino y triste que viajaba con el viento de la madrugada. El caminante seguía su rumbo, pero ahora había una prisa en su paso, una molestia en su ser. La interrupción en la fiesta lo había dejado inquieto. Su hambre, ese hueco frío que nunca se llenaba,
estaba más presente que nunca. El castigo no se había completado. La noche había avanzado. La luna ya no estaba alta en el cielo. Había comenzado su lento descenso hacia el oeste, y su luz era ahora más pálida, más fantasmal. Las sombras de los matorrales y de las palmas solitarias se habían estirado, haciéndose inmensas, como si quisieran tragarse los últimos retazos de luz. Hacía más frío. El sereno, esa humedad helada de la madrugada llanera, caía sobre el pasto. El silbón caminaba, y a su lado el perro tureco se deslizaba como un pedazo de la misma noche. El animal también estaba molesto. Había probado el miedo del borracho en la fiesta y quería más. Sus ojos rojos brillaban con una impaciencia oscura. El caminante se movía por la llanura abierta. Ya no había olor a aguardiente en el aire. Solo olía a tierra húmeda, a pasto seco y a ese olor a nada que tiene el viento cuando viaja por grandes distancias. El silencio era profundo, roto solo por el murmullo del viento y por el ritmo sordo que venía de la espalda del caminante. Tac, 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 los huesos de su padre, el recordatorio eterno, el sonido que marcaba cada uno de sus pasos interminables. Caminó por lo que pareció una hora, o quizás dos. El tiempo no significaba nada para él. Su mundo era una noche sin fin, y entonces vio algo. No era una luz, era una forma, un bulto oscuro en medio de la sabana que se movía lentamente por el mismo camino que él seguía. Era un hombre a pie. Era algo extraño. Nadie en su sano juicio caminaba por el llano a esas horas de la noche. Los caminos eran para los caballos de día y para los espantos de noche. El silbón se detuvo. Su alta figura se quedó inmóvil, confundiéndose con un tronco seco. Inclinó la cabeza escuchando. El perro tureco gruñó muy bajo, en el fondo de su garganta. Había encontrado una presa. El hombre que caminaba no iba borracho. No cantaba. Caminaba rápido, con la cabeza gacha, como si quisiera llegar pronto a algún lugar. Llevaba un sombrero y un pequeño bolso cruzado al pecho. Quizás se le había cansado el caballo y lo había dejado atrás. O quizás venía de muy lejos y la noche lo había atrapado en el camino. El hombre también se detuvo. Había sentido algo. Quizás el silencio repentino, o quizás había oído ese sonido. Tac, tac, tac. El hombre se quedó paralizado. Sabía lo que significaba ese ruido. Era el sonido que ningún llanero quiere oír en la soledad. Lentamente se quitó el sombrero. No miró hacia atrás. Sabía que no debía mirar. Su mano temblorosa buscó algo en su bolsillo. Sacó una pequeña semilla negra y roja, un guaruro atada a un cordel. La apretó con fuerza y empezó a rezar en un murmullo tan bajo que ni él mismo se oía. Ánima de la Sayona, protégeme. Ánima del Tureco, no me veas. Rezaba a los mismos espantos pidiendo protección. El silbón dio un paso y otro. Se acercó al hombre por la espalda. El perro tureco se adelantó, listo para atacar, pero el silbón hizo un gesto con su mano larga y el perro se detuvo, gruñendo de frustración. El caminante se paró justo detrás del hombre. Su sombra inmensa lo cubrió por completo. El hombre sintió el frío, un frío que no era el del sereno. Era un frío de tumba, un frío que le caló los huesos y le congeló la sangre. El miedo era tan grande que sus piernas no le respondían. Solo podía temblar y apretar su guaruro. Esperó el golpe, esperó el silbido mortal. El silbón se quedó quieto, observando la nuca del hombre. Lo olió. El hombre no olía a aguardiente, no olía a vicio. Olía a sudor de trabajo, olía a tabaco mascado, a chimó. Olía a cansancio y olía sobre todo a un miedo puro y simple. No era un borracho, no era un parrandero, no era un mujeriego. Era solo un hombre pobre y cansado, perdido en la noche. El silbón no estaba interesado. Su maldición era específica. Su rabia era contra los que pecaban, contra los que se reían de la noche, contra los que se entregaban al vicio. Este hombre no era su cosecha. El perro tureco gimió impaciente. El silbón se dio la vuelta. El hombre, con los ojos cerrados, sintió como la pared de hielo que tenía a su espalda se movía. Sintió como el frío se alejaba pasándole por un lado. Oyó el roce seco del pasto. Y luego, cada vez más lejos. Tac, tac, tac. El sonido se alejaba. No se atrevió a abrir los ojos. Siguió rezando, temblando en medio del camino por un largo, largo rato. Solo cuando sintió el primer calor tibio del sol en su cara, se atrevió a mirar. Estaba solo, completamente solo. Se levantó y corrió hacia su rancho, jurando nunca más dejar que la noche lo agarrara en el llano.
El caminante, mientras tanto, seguía su viaje. Su hambre seguía allí, aguda y punzante. La noche estaba terminando. La luna estaba ya muy baja, tocando las montañas. Pronto, el cielo empezaría a cambiar de color. Le quedaba poco tiempo. Necesitaba encontrar a alguien. Rápido, empezó a caminar más deprisa. Sus zancadas eran ahora enormes. Cruzaba la sabana con una velocidad que ningún ser vivo podría igualar. Y entonces lo olió. Un olor débil pero inconfundible. Aguardiente. Y esta vez no venía de una fiesta. No había música. No había risas. Venía de un solo lugar. Giró su rumbo. Caminó hacia ese olor. Vio una luz. Una sola. Pequeña y temblorosa. La luz de un quinqué. Era un rancho muy pobre. Más pequeño incluso que el de los abuelos. Estaba hecho casi de pura palma y caña brava. Estaba en un lugar apartado, cerca de la orilla de un caño. El silbón se acercó, pero esta vez no se detuvo lejos. El tiempo apremiaba. Llegó hasta la cerca de alambre de púas que rodeaba el pequeño patio. Se escondió detrás de un árbol de totumo. Desde allí vio la escena. La puerta del rancho estaba abierta, y en el escalón de la entrada había un hombre sentado. Era un hombre viejo, o al menos parecía viejo. Flaco, con la barba crecida. Estaba solo. Tenía una botella de aguardiente en una mano y un vaso pequeño en la otra. Estaba bebiendo en silencio. De vez en cuando levantaba el vaso y miraba la oscuridad como si brindara con alguien que no estaba allí. «Por ti», murmuraba, y bebía el trago de un golpe. Luego se quedaba quieto mirando el suelo, meciéndose lentamente. No estaba alegre. Estaba triste. Era un borracho solitario, de esos que beben para olvidar. El silbón lo observó. Un borracho. No importaba si estaba alegre o triste. Era un borracho. Y estaba solo. Perfecto. El perro tureco se relamió, y sus ojos rojos se fijaron en el hombre. El caminante bajó lentamente el saco de su espalda. Lo puso en el suelo con un cuidado infinito para no hacer ruido. No iba a contar los huesos. No había tiempo para eso. Iba a terminar su trabajo. El hombre en el escalón sintió un escalofrío. Se puso fría la noche, murmuró. Se frotó los brazos. Levantó la botella para servirse otro trago. Y entonces lo oyó. Un silbido. Fino. Agudo. Un lamento que subía, nota por nota, claro en el silencio. Y sonó lejos. Muy lejos. El borracho se detuvo. Escuchó. «Vaya», dijo en voz baja. «El silbón anda lejos esta noche. Pobrecito». Sonrió una sonrisa triste. No le importaba. Quizás hasta buscaba que se lo llevaran. «Venga, compadre», gritó suavemente a la oscuridad. «Aquí lo espero. Échese un trago conmigo». Levantó la botella. Y bebió otro trago. El silbón detrás del árbol de totumo, a solo 20 pasos, lo escuchó. Oyó la invitación. El hombre lo estaba llamando. El caminante dio un paso fuera de la sombra. El hombre en el escalón parpadeó. La botella de aguardiente se detuvo a medio camino de su boca. La figura que salió de la sombra del totumo no era un hombre. Era una cosa. La luz del quinqué era débil, amarillenta, y parecía tener miedo de tocarlo. Pero lo iluminó lo suficiente. Era flaco, tan flaco que parecía un esqueleto vestido con harapos. Y era alto, terriblemente alto. Su cabeza, cubierta por un sombrero de cogollo sucio y roto, casi tocaba las ramas bajas del árbol. El hombre borracho no gritó. Su tristeza era más grande que su miedo, o quizás el alcohol lo había acolchado. Solo bajó la botella, lentamente, y la puso en el suelo. «Ah», dijo en voz baja, con una voz ronca, «con que eras tú, te invité y viniste». Pensó por un segundo que se había vuelto loco, que la soledad y la caña finalmente le habían mostrado el final del camino. El silbón dio otro paso. Sus pies descalzos, que parecían raíces nudosas, no hicieron ruido en la tierra seca. Se detuvo frente a la cerca de alambre de púas, y entonces el hombre vio al perro. El perro tureco se deslizó desde la sombra y se paró al lado de la figura alta. No ladró, solo se quedó quieto, y sus ojos, 2 puntos de brasa roja, se fijaron en el hombre. El animal enseñó los colmillos en un gruñido silencioso. Eso sí le dio miedo al hombre. El perro era real. El silbón levantó una pierna. Era una pierna imposiblemente larga. La pasó por encima del alambre de púas como si fuera un hilo en el suelo. Dio un paso, y otro,
y entró en el pequeño patio. Se paró frente al hombre. La luz del quinqué que estaba en el suelo junto al borracho le daba desde abajo. No se le veía la cara, solo la sombra profunda bajo el ala del sombrero. El hombre tuvo que echar la cabeza completamente hacia atrás para tratar de verle el rostro. Y sintió el olor. No era olor a sabana. Era un olor espeso que llenaba la nariz. Un olor a ají picante, tan fuerte que hacía llorar. Y debajo de eso un olor a tierra mojada, a ropa que se ha podrido, a hueso viejo. El hombre sintió una náusea. El aguardiente se le revolvió en el estómago. «¿Vienes por mí, compadre?», susurró el hombre. Había una extraña calma en su voz, una resignación. El silbón no respondió. Se quedó quieto como una estatua de trapos y sombras. El perro tureco, sin embargo, se movió. Empezó a caminar en círculos, lento, alrededor del hombre sentado en el escalón. El hombre no se atrevía a mover la cabeza para seguirlo. Solo oía el roce suave de las patas en el polvo, un círculo y otro. El perro lo estaba midiendo, lo estaba cazando. El caminante levantó una mano larga, de dedos como palos secos. Con un dedo señaló la botella de aguardiente en el suelo. El hombre entendió. Ya no voy a beber más», tartamudeó. «Te lo juro». El silbón no se movió. El hombre, temblando, estiró la mano y agarró la botella. Con un movimiento torpe, la arrojó lejos en la oscuridad. Se oyó el sonido del vidrio golpeando la tierra. El perro gruñó, más fuerte esta vez. Se acercó al hombre y le olfateó los pies. El hombre sintió el aliento caliente y fétido del animal. Cerró los ojos. Y entonces el silbón se inclinó. Se dobló por la mitad como un árbol que se parte. Un movimiento lento que pareció tomar una eternidad. La sombra de su sombrero cubrió al hombre. Le tapó la luz del quinqué, le tapó la luz de la luna. El hombre quedó en una oscuridad total, fría. Sintió el olor a tumba directamente en su cara. Abrió la boca para rezar, pero no le salieron las palabras. Y el caminante silbó. No fue el silbido agudo y lejano, fue el otro, el que nadie quiere oír. Un sonido grave, ronco, que pareció salir del fondo de la tierra. Unas notas que bajaban, lentas, tristes. El sonido no entró por los oídos del hombre, le entró por el pecho. Fue una vibración que le hizo temblar el corazón. Era el sonido de la muerte. El hombre sintió un frío que nunca había experimentado. No era el frío del sereno. Era un frío que quemaba, un frío que venía de adentro. El silbón acercó su rostro oculto, no a la cara del hombre, sino a su estómago, a su ombligo. El hombre se encogió, pero no podía moverse. Estaba paralizado por ese sonido, por ese frío. Y sintió que algo tiraba de él. No era una mano, era como un viento helado que salía de su propio cuerpo. El silbón estaba bebiendo, estaba sorbiendo. Se estaba tomando el aguardiente que corría por su sangre. Estaba absorbiendo el vicio, el pecado de la borrachera. El hombre sintió como el calor del alcohol lo abandonaba. Y con él se iba el calor de su vida. Sus manos se pusieron pálidas. Sus labios se volvieron azules. Le castañetearon los dientes. Pero no era solo el aguardiente lo que se iba. El hombre había estado bebiendo por una tristeza vieja, por una mujer que se había ido, por una cosecha que se había perdido. Bebía para olvidar el dolor. Y ahora el silbón se estaba bebiendo el dolor también. Se estaba llevando la tristeza, se estaba llevando los recuerdos, lo estaba vaciando. El hombre sintió una extraña paz, un vacío inmenso y helado. Ya no sentía nada, ni pena, ni miedo, ni frío, solo un gran silencio. Sus ojos se pusieron en blanco, su cabeza cayó hacia un lado. El perro tureco dejó de caminar. Se sentó frente al hombre, con la lengua afuera, esperando. El silbón seguía inclinado, bebiendo la última gota de vicio del cuerpo del hombre. La noche estaba en su punto más oscuro. Faltaba poco para el amanecer. Y el caminante se tomó su tiempo. Esta vez nadie lo interrumpiría. Este borracho estaba solo. Era suyo. Terminó. Se enderezó lentamente. Su figura alta volvió a recortarse contra el cielo. El hombre se quedó en el escalón. No estaba muerto, pero ya no estaba vivo del todo. Era una cáscara vacía, helada. Un susto que respiraba.
El silbón había terminado su trabajo. Su hambre se había calmado. No estaba lleno, nunca lo estaba, pero el hueco frío de su interior ya no dolía tanto. Se dio la vuelta. El perro tureco lo siguió. El caminante no recogió el saco de huesos que había dejado junto al árbol de totumo. Ya no lo necesitaba. El castigo estaba dado. El saco era solo para los borrachos alegres, para los mujeriegos de las fiestas, para contar sus pecados. Este hombre triste no tenía pecados que contar. Solo un vicio que beber. Un momento. El silbón se detuvo. Había olvidado algo. El saco. Su maldición estaba atada a ese saco. No podía dejarlo. Regresó. Sus pasos largos lo llevaron de nuevo al árbol de totumo. Se agachó y recogió el saco. El sonido sordo de los huesos. Tac, tac, tac. Se lo echó al hombro. Miró por última vez al hombre en el escalón. Y entonces lo sintió. Un cambio en el aire. El viento, que había estado frío y quieto, trajo un olor diferente. Un olor a tierra fresca. Y en el este, muy lejos, más allá de la sabana, el cielo dejó de ser negro. Se volvió de un color gris pálido, como ceniza, y se oyó un canto, un solo gallo, a muchas leguas de distancia, que saludaba esa primera luz. Era el amanecer. La luz, el enemigo. El silbón sintió como esa luz gris tocaba su piel de harapos y fue como si le pusieran una brasa encima. Le dolía. Su tiempo se había acabado. El perro tureco gimió, asustado por la luz. Sus ojos rojos parecían parpadear, perdiendo fuerza. El caminante se dio la vuelta y corrió. Ya no caminaba con su paso largo y solemne. Corría, huía. Sus piernas largas se movían con una velocidad aterradora. Se convirtió en una mancha borrosa que cruzaba la sabana, una sombra que corría para ganarle al sol. Tenía que llegar a su escondite, al tronco hueco del ceibo, en el corazón del bosque de Galería. Corrió, y el perro corrió a su lado. A sus espaldas el cielo se tiñó de rosa y naranja. Mientras la sombra huía, la luz despertaba al llano. En el rancho de los abuelos, la vida comenzaba. La abuela se levantó en la oscuridad de su cocina. Oyó el canto de ese primer gallo. Ya va a clarear, murmuró. Salió al patio a buscar la leña. El aire estaba frío, pero ya no era el frío de la muerte. Era un frío de vida, un frío que anunciaba el calor del día. Mientras recogía las astillas, oyó un último sonido, muy, muy lejos, tan lejos que casi pareció un sueño, un silbido, un lamento agudo y desesperado que se cortó de golpe. Era el silbón que se retiraba. La abuela se santiguó. Vaya con Dios, ánima en pena, dijo en voz baja, que encuentre el descanso. Entró y encendió su fogón. La llama nació, pequeña y valiente, y con ella nació el día. El olor a café llenó el rancho. Los niños se despertaron con la luz que entraba por la rendija. El perro de la casa ladró, feliz, al sol. El abuelo se sentó en su hamaca. Luz de día, dijo. La noche, con sus sombras y sus caminantes, había terminado. Y a muchas leguas de allí, justo cuando el primer rayo de sol tocó la copa del ceibo gigante, una sombra alta y flaca se deslizó dentro del tronco hueco. El perro tureco entró tras él y se acurrucó en la oscuridad. Todo quedó en silencio. El caminante se quedó quieto, en la oscuridad húmeda, esperando que el sol hiciera su viaje, esperando que la luz muriera, esperando que la noche volviera a caer para poder caminar de nuevo. El silencio dentro del tronco del ceibo era absoluto. Era una oscuridad que se podía tocar, un vacío denso y húmedo que olía a madera vieja, a tierra mojada y a ese polvo de siglos que se acumula en los lugares que no ven la luz. Afuera, el mundo explotó en vida. El sol subió con fuerza, pintando el cielo de un azul brillante, y el calor cayó sobre la sabana como un manto pesado. El bosque de Galería, donde estaba el ceibo gigante, se llenó de ruidos. Se oía el griterío de los monos araguatos, un sonido ronco y profundo que parecía venir de la tierra. Se oían las guacharacas, escandalosas, llamándose entre los árboles. El sol golpeaba la corteza del ceibo, y el interior del tronco se volvió un horno. Pero el silbón no sentía el calor, no sentía nada. Se quedó inmóvil, una vara larga de harapos y huesos apoyada contra la pared interna del árbol. Su cabeza con el sombrero puesto estaba gacha. Parecía una cosa olvidada, un espantapájaros guardado. Su hambre se había ido, reemplazada por una especie de sueño sin sueños.
un estado de espera. La luz del sol era veneno para él, y lo obligaba a esta muerte temporal. El perro tureco se había hecho un ovillo en el fondo del hueco sobre la tierra blanda. Dormía, pero era un sueño inquieto. A veces sus patas se movían, como si corriera en un sueño. A veces un gruñido bajo y ahogado salía de su garganta. Soñaba con borrachos, con fiestas, con el sabor del miedo. El saco de huesos estaba en el suelo, a los pies de su dueño. Callado. Tac, tac, tac. No. Ahora no sonaba. El caminante estaba quieto. La maldición descansaba. Pasó el mediodía. El calor era tan fuerte que el aire temblaba sobre el pasto. Los animales del bosque se callaron buscando la sombra más fresca. Solo se oía el zumbido de los insectos, un sonido agudo y constante que parecía el pulso del calor. Dentro del árbol el tiempo era lento. No había minutos ni horas, solo oscuridad. Solo había una pequeña cosa que le decía al silbón que el mundo seguía girando. Arriba, muy arriba en el tronco hueco, había una grieta, una rajadura en la madera. Por allí entraba un hilo de luz. Al principio era un hilo blanco, brillante. A medida que el sol viajaba, el hilo de luz se movía. Se arrastró lentamente por la pared opuesta del tronco. Era el reloj del caminante. Vio cómo la luz bajaba, centímetro a centímetro. Vio cómo cambiaba de color. Dejó de ser blanca y se volvió amarilla, dorada. El calor empezó a ceder. Afuera, la vida volvió a despertar. Los pájaros de la tarde empezaron a cantar. Se oyó el ruido de un riachuelo cercano que antes había estado ahogado por el calor. El hilo de luz se volvió naranja y luego se puso rojo, un rojo suave como el de una brasa que se apaga, y entonces desapareció. Se fue. La oscuridad de adentro del árbol se unió con la oscuridad que empezaba a nacer afuera. El día se había acabado. Un silencio, un largo momento de quietud. El mundo parecía aguantar la respiración entre el día y la noche, y dentro del árbol algo se movió. No fue el silbón, fue el perro. El tureco levantó la cabeza. Sus ojos se abrieron en la oscuridad y volvieron a ser dos puntos rojos, encendidos. El animal se puso de pie. Se sacudió el polvo. Un gruñido bajo, esta vez de anticipación, vibró en su pecho. El silbón seguía quieto. Pasó un rato. La noche se asentó. La luna, un poco más delgada que la noche anterior, empezó a subir por el este. Las estrellas aparecieron, una por una, millones de puntos fríos en el cielo. El aire se puso fresco. Olía a rocío, a flores nocturnas que se abrían. Y olía a vida, a ganado durmiendo en los corrales, a humo de leña en ranchos lejanos, el olor del mundo. Entonces el caminante se movió. Fue un movimiento lento, casi perezoso. Estiró sus piernas largas. Levantó la cabeza. En la oscuridad total del tronco nadie podía ver su rostro, pero se sintió un suspiro. Un largo suspiro de alivio. La noche había vuelto. Su tiempo había comenzado. Se agachó con un crujido de articulaciones secas y agarró el saco. Lo levantó, se lo echó al hombro y el sonido volvió. Tac, tac, tac. Un sonido sordo, pesado. Los huesos de su padre listos para el viaje. El silbón se acercó a la abertura del tronco. Sacó la cabeza. Miró el cielo. Miró la sabana, que se extendía plateada bajo la luna. El perro tureco se pegó a sus piernas, impaciente. El caminante puso un pie afuera, luego el otro. Se irguió en toda su altura sobre la hierba fresca. El viento de la noche movió sus harapos. Se quedó quieto un momento, saboreando la oscuridad, sintiendo el aire libre. Su hambre, ese hueco frío, estaba despertando. Levantó su rostro cubierto por el sombrero hacia la luna. Abrió la boca y silbó. Un sonido fino, agudo, que cortó el silencio del llano. Unas notas que subían, claras y tristes, llamando a la noche, anunciando su regreso. El perro tureco aulló, un sonido que no parecía de este mundo, y el caminante empezó su viaje. Puso un pie delante del otro, y su paso largo y silencioso empezó a comerse la distancia. Se alejó del bosque de galería, se internó en la sabana abierta. Iba hacia el olor. Siempre hay un olor. El olor a caña, a fiesta, a vicio. El olor a vida humana descuidada. Y así es la historia. Así es como la cuentan los abuelos, en la calma de los ranchos, cuando el sol se acuesta y el fogón empieza a apagarse.
Dicen que el día borra las huellas de la noche, que el sol es el olvido. Cuando la luz llega, el hombre que fue vaciado de su tristeza en el escalón del rancho es encontrado por sus vecinos. Está vivo, pero sus ojos están vacíos. No recuerda nada, ni su pena, ni al espanto. Lo cuidan, le dan agua, pero nunca más vuelve a ser el mismo. Y nunca, nunca más vuelve a probar una gota de aguardiente. El hombre de la fiesta, el que fue cubierto de huesos fríos, despierta con una fiebre que casi lo mata. Grita en sus sueños. Y cuando se recupera, vende sus cosas y se va lejos, a la ciudad, donde hay luz eléctrica y ruido, y donde espera que las sombras no lo encuentren. La noche se convierte en un cuento, pero los cuentos en el llano son la verdad. El Silbón no descansa. Su maldición es eterna. Su hambre nunca se sacia. Su camino no tiene fin. Mientras haya un hombre que beba para celebrar su orgullo. Mientras haya un caminante que se crea más valiente que la noche. Mientras haya una fiesta que le falte el respeto al silencio. Él va a seguir caminando. Las abuelas siguen barriendo la entrada de sus casas antes de las 6. Siguen poniendo las tijeras en cruz. Siguen rezando la oración de la noche. Y los hombres que beben cuando están en la mitad de su alegría a veces se quedan callados. Prestan oído al viento, porque saben que, en algún lugar, más allá de la luz de la lámpara, hay una figura alta con un saco al hombro que camina. Tac, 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 y que su silbido viaja en el aire. Un sonido que parece estar muy lejos, pero que, en verdad, está muy cerca. Está esperando, siempre esperando. Y así, la sabana duerme, con un ojo abierto, escuchando, siempre escuchando, el lamento de El Silbón.